Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 9 tarík, 8 mac, 2021, RLLTC-r cenelor hóborot mazé onora kullé Rohingyare estakbal gorá zar. Aziya cómbaror hóboror fúañti así añí onorar bái Anuar. Foila cúrut añára sai cíka cíkir morkosor hóboror surhi ókkol, hóboror mut hotá. Hár woktót mazé añára onorar muntún hóbor hoói hoóiyore ar vidiyo ókkolore ar tulat táki, onora añárar vidiyo ókkolore ar saát tákon. Tóile añára hóbora hóbori hoói, añára nizor zubanor babute mehénnot gorédde, héçe bútore kessú murubbi ókkolor ar kessú alem ulama ókkolor ar mehénnotore tulí dóri de, ehén uggúa ar cenel. Fura koumor ar hémmotore gorér, zibár nam diyé RLLTC hoói, ibáye fura koumor ar hémmot gorér, ze hémmotor zoriya duniyai edde ar ahératot mazé ar soilte ar filte ar bicí asánor sáte óibo hoódde yiánoré yó fúni tákir. Añára zodi Islam dórmore ar sóoilto saidde óite gile añárattún din dórmore ar sina foribó. Añára din dórmo nosiní zodi añára Islam dórmore ar sóoilto saidde óite gile becá bicí muckil óibo hoór cíka cíkir morkosor ar murubbi ókkole. Añí ítarar hoó mozin ar fúni amol gorí onorar muntún ar zahér gorír. Añí edde onottún ar mehénnot goillé ar ebáfe mehénnot gorón sa, zebáfe oinno oinno dusára koume ar mehénnot gorér nizor koumor ar fáida lai bóliyoré. Héndilla añárar koumor fáida laiyó añárar koumottún mehénnot gorón sa. Tóile héndilla mehénnot gorédde hodún báiyain ókkolor uggúa vidiyore onorar muntún pec goijjúm. Onora vidiyore cúru ar last foijjonto no tani sóiyon. Yárfore kessú hotá tará ar tulí dóijjum cíka cíkir morkosor ar torfóttun añí óiyore. Tóile añí vidiyore cúru gorá zouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya Zuban Komiti ar Rohingya Zuban Cíka Cíkir Morkosor torfóttun añárar murubbi hózarat ókkole 50,000 Rohingya fonnár cúrur kitab sábaiyé. Héçe bútottun añára aziya de asé néki añárar Moulana Abul Bacár sáf kemp 18, L5 bollók mazé tañáre de asé néki 250 fonóttu kitab buzá diyé. Alhamdulillah, añárar moula sáfe onoráre kessú kagos ar dibo diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, cúkuriya. Añár nam óilde Moulana Abul Bacár, kemp 18, bollók L5. Yíanor mazé añár madrasát añí cíka cíki morkosor torfóttun añí de asé 250 kitab añár fuaindólla buzí faiyí, alhamdulillah, cúkuriya. Zuúne cíka cíki morkos komitir, zuban komiti ar zuban komiti, zedúne de asé kitab sábar kitab dedde asé, alhamdulillah, tarálla bóli házar házar cúkuriya ar dua. Ar e fuainde fonná yián nizor zubanor elóm foriyóre cíki faredde yíanor mazé Allah pakor lak lak cúkuriya. Zuúne cíkar, zuúnor duara fori farer, tarár amolnamat, baf mar koboror mazé alhamdulillah isale suwab e óite ta kiyamot bór jari formuk. Amin. Alhamdulillah, aró ocimana meherbani, zuúne kucíc gorér, yián tó fuain foraiyóre, zuún niki basi basi uçíbo de asé, uúnore kessú héçiyar torfóttun cáda dile, tóile de asé fuain ókkolottún muúmikká aró torkit zaibolla mone hoibó, foribólla mone hoibó. Toi yián endilla gorí dibo, muúntu rasta cúzuk goríyore alhamdulillah goríbo bóli acá gorí. Endilla zodi gorí ai faijjó de óite gile alhamdulillah beggúla elóm ibá jari ói zaibói goi aste aste yó gorí. Toi e óite muúntun añár fuaine ze kisímor niki foriyóre de asé, fonná yiánor cíka cíkir mazé fori, adi elóm ibá foriyóre, muúmikká torkit zar, toi mondilla torkit ainnogúno nibolla, uúno zai faribólla, cíka cíki zubanor komitir manúic ókkole ze hammán goijjé, alhamdulillah, tarálla lak lak cúkuriya, tarálla házar házar cúkuriya, iínor isali suwab ól, tarár demak hóssa gorér, thiañ hóssa gorér, iínoré de asé sódka jariya banai, tarár baf mar, dada dadir, nana nanir andáriya koboror mazé isali suwab ta kiyamot bór jari formuk. Amin. Tóile onor beci cúkuriya ze hás gorí, onolla beci cúkuriya goillám, añárar zuban komitir torfóttun, cíka cíkir morkosor torfóttun. Tóile one onor fuaindóre ze kitab ín diya cúru gorón azi. Alhamdulillah. Huzur, ere asé de kitab ún to huzur ún. Ingreji de. Ji kitab do ji, alhamdulillah, hás gorí añárar zuban komiti ar Rohingya zuban cíka cíkir morkozor mucarikin murubbi hózarat ól só azi aré fuzir kemfor mazé añárar oine furiyóre, zórot dhufiyóre, mozolumín mamuraindor fuain sáinde hás gorí honnán cúndor lage só, fuain sáinde de asé niki Rohingya zubanoré foriyóre, kamiyabir dorojat foóñsiyóre de asé niki kitab ókkol lodde. To aró zetará asó, añárar Rohingya koum onoráre añár torfóttun aros óibo de, onorá yó meherbani gorí endilla nizor nizor zaga ólor mazé, toi nize de asé niki nizor fuainsáindore foráiba bóliyóre añí bicí acá gorír, hás gorí añárar zuban komiti bicí acá gorír. Onorá de asé niki zattú kitab lager, alhamdulillah, kitab ín endilla onorá de asé niki mana hísabe loi fariba bóli acá gorír. Añáráttu kitab ín asé. Añárar zuban komiti añáráre 50 kitab foijjonto sábai diyé. Saito laiggón ar fúnto laiggón. Video saádde fúna yián honó ettór ar kabiloti ham de no. Video saiyó yáto fúinno, ibáttun fúni ibáttun ki buijjó, ar saiyóre ibáre ki deikkó, yiánoré komentor mazé tolottún ar lekí don. Kiyólla yián hoité gile bout bout báiyain ókkolé úde video sai, úde video fúni hóbora hóbori loiyóre manúic ókkolé din haçai félai de asé. Añárar thaim mazé hóbora hóbori soón no. Añárar tó hóbora hóbori de tó bicí sair, añárattún hóbora hóbori tuli manúic ókkolor hañsé mesej ókkol foóñsa foredde hóbora hóborir ar zoriya. Tóile añára yó hóbora hóborir zoriya mesej ókkol onoráre foóñsai. Onorá hóbor fúni fúni thaim fúrai dódde ín no fúraiyó. Zibá niki sekend uggúa zargói, ibáre tui honó ottót mazé lot no faiban. Din uggúa zibá zargói, ibá tuáñlla ar honó ottót mazé no aibó. Din zibá asé, ibát mazé ar kessú mehénnot gorí, ar kessú bála ham hormo ókkol gorí, nizor koumolla búmika kessú gorí faróne, ar sinta ar fikir gorón sa onorattú. Onorattú sinta edde ar fikir no gorón de óite gile, búmika daiyar dase onor din niki ar jenerecon ókkol aiyér, itarálla yó ar bicí luksan foóñsi fai, bolke foóñsite foóñsite onolla yó luksanor mazé one yó cámil óit faro, murubbi ókkole hoódde mazé. Tóile añára endilla rasta yián hoçé tuáñi lotté, bálai cíkibállai, ar bálai deháibállai, bálai goríbállai, tuáñttún bálai cíkibállai, bálai foráibállai, bálai oinno báiyaindóre foóñsaibállai mehénnot gorá foribó. Zendilla niki cíka cíkir morkozor mazé bout mastor ókkole mehénnot gorér nizor zuban loiyóre fonná forar. Héndilla Kuran ar hádisore ar torjuma gorí gorí forar. Iín onottún cúrut tulí di fora foribó. Cúrut tulí di fori one nizor koumore forait fariba. O, sóri, hono báiyaindóttu foitto mone hoó de óite gile Dhaka nombor asé, Japanor ar Bangalor duwá nombor asé. E nombor dunot kontek goijjó de óite gile nizor zubanore one asanor sáte cíki loi fariban. Héndilla añárar WhatsApp gurufot ar goliyóre. Héndilla añárattún aró YouTube or mazé yó video ókkol tuilla asé. Añárar fúañre zuban komiti yó ar ekóiyore ham horos ókkol ar gorát asé. Tóile aziyar video wá añára eddúrot mazé ar fúrai dibállai kucíc goijjúm. Bicí lamba cómot zodi gorí de óite gile onorattún fúnte ekটু ocánti lagibó Allah bili. Añárar video zodi one ze hono zagat faiyón de óite gile video wáre dusra ek báindor hañsé share gorí dibállai añár torfóttun ekkán request. Añárar video re etukkún foijjonto no tani soiya ar fúnaiya báiyain ókkolore cíka cíkir morkozottún cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntun aiyédde video ókkolore one hókkolor age faibállai buli añárar YouTube channel ore subscribe goró. Dháke bell icon asé, ibáre yó sibi do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya Zuban Committee ar Rohingya Zuban